Апресс-конференциаҿы раԥхьатәи азҵаара азкын аҵыхәтәантәи аамҭазы аимакаиҿак зхылҿиааз Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу агәамкажьырҭа апроблема ӡбашьас иарҭаз. Аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Савели Ҷаҭанаа иҳәеит иазԥхьагәаҭаны ишыҟоу агәамкажьырҭа даҽа ҭыԥк ахь аиагара, амала уи иахьа-уаҵәы ишзалыршамхо атәы. Аха агәамкажьырҭаҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп, урҭ финанслагьы еиқәыршәоуп. Обговорено, что будут произведены следующие виды работ по организации самой свалки на месте в городе Сухум таким образом, чтобы вырыть достаточно большой котлован, куда бы сбрасывались мусорные отходы, чтобы рядом с населёнными пунктами перестать сброс этого мусора. Апресс-конференциаҿы ишьҭыхыз атемақәа ируакын еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ахҵәара зықәшәо аҵлақәа рцынхәра аиҭаҳара азҵаара. Иҳәатәуп, аԥша иканажьу, ма иажәыз, мамзаргьы ачымазара зыхьны ихырҵәо аҵлақәа шмаҷым. Аха урҭ рхаҭыԥан еиҭаҳҳаша аҵлақәа рааӡарҭа ҳамаӡам, иҳәеит Савели Ҷаҭанаа. Некоторые деревья уже суховершинят. Почему? Потому что, ну, во-первых, достигли предельного возраста, их надо менять. Но для этого необходимо наличие посадочного материала, вот с которым у нас обстоит дела очень неважно. К сожалению, до сегодняшнего дня в республике нет ни одного питомника. Завоз декоративных растений из-за рубежа, они нам дали, сами понимаете, и пальмовый долгоносик, и многие другие вредители как и сельскохозяйственных, так и декоративных растений. Имаҷым Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго аусурақәа. Ԥшьышықәса ҵуеит ашыцлақәа реиқәырхаразы аусурақәа ирҿуижьҭеи Бзыԥтәи аҩхааҿы. Урҭ алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшит. Бзыԥ аҩхааҿы иҳалҳаршеит ашыц аиқәырхара, избанзар абри Демелин ҳәа изышьҭоу ахәшә ақәҭәара ҳаҿуп. Ашыц зфо ахәыҷы-маҷақәа рхыԥхьаӡара акырӡа иагхеит. Иҩаз ашыц аҵаҟа ашыц ахәыҷқәа агәаҟқәа иргәылҵны аара иаҿуп. Ирацәан иара убас апальмақәа реиқәырхаразы еиҿкааз аусурақәа, уи азы иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. 13 шьапы апальмақәа ыҵрымхыр ада ԥсыхәа ҟамлеит, аха егьырҭ иаанхаз зегьы еиқәырхоуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла аеколог хада. Ишьақәыргылан иахьа ачымазара злалахьоу апальмақәа рхыԥхьаӡара. Нас убри инақәыршәаны имҩаԥган ахәшәтәрақәа. Анаҩсан апрофилактикатә ҟазшьа аҭаны, Аҟәа ақалақь аҿи, Гагра ақалақь аҿи имҩаԥган абарҭ ахәшәтәрақәа ҩынтәны. Абас ала, аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго аусурақәа шмаҷымгьы, аԥхьаҟа иҟарҵаша рацәоуп. Урҭ рынагӡаразы иаԥҵатәуп апрограммақәа. Араҟа финансла аиқәыршәара ихадоу зҵаароуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.